Thank you. ขอบคุณครับ Thank you. Please be seated, ladies and gentlemen. ขอบคุณครับขอเชิญนั่งได้ครับ So good to be back with you again today. I really honor you for giving up your time to come to the conference. ผมรู้สึกดีมากที่ได้กลับมาอยู่ที่นี่กับคุณอีกครั้งหนึ่งรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาในการสัมมนาในครั้งนี้ So I've been given one more talk that added on to my schedule. แล้วผมก็ได้รับมอบหมายให้ได้พูดอีกหนึ่งเซสชันมากขึ้น And that will be tomorrow during the morning at 11 o'clock, I ซึ่ง think. เป็นพรุ่งนี้นะครับเวลา 11 โมงเช้า So that'll give us a little bit more time to talk about the things of God. ทำให้เรานั้นมีเวลามากขึ้นที่พูดถึงเรื่องของพระเจ้า So for today, let me do a short recap of what we spoke about yesterday. วันนี้ให้เรามาสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเมื่อวานเราได้เรียนอะไรไปบ้าง Okay, so we spoke about what a glory-filled Thailand would really look like in the marketplace. เราได้พูดถึงว่าพระสิริเต็มแผ่นดินไทยจะเป็นอย่างไรในแวดวงธุรกิจ How important it is for us to change the culture of greed and corruption into a kingdom culture. แล้วมันสำคัญแค่ไหนที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมของบาบิโลนความโลภการคอร์รัปชันมาเป็นวัฒนธรรมแบบพระเจ้า We spoke about how Jesus himself set about dealing with corruption in the Holy Land. เราได้พูดถึงว่าพระเยซูจัดการกับการทุจริตอย่างไร I mentioned the way for us to do this today is for us all to do our assignments from God. สิ่งที่ผมได้พูดก็คือหน้าที่ของเราคือทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้า And if we all did what God told us to do, we would change the marketplace very quickly. ถ้าเราทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำเราจะเปลี่ยนแวดวงธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว So in summary, if we do His will, His way, He will apply the favor to us. สรุปก็คือถ้าเราทำพระประสงค์ของพระเจ้าตามหนทางของพระองค์พระองค์ก็จะประทานความโปรดปรานมายังเรา And it is His favor that causes the multiplication of our businesses and our resources and our influence. และความโปรดปรานนั่นแหละจะทำให้เกิดการทวีคูณในสิ่งที่เรามี And so as we get that increase, we can then influence the change quite easily. แล้วเมื่อพระเจ้าเพิ่มพูนทรัพยากรของเราเราก็จะมีอิทธิพลมากขึ้น And that's exactly what we're doing in Australia today. และนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังทำในออสเตรเลียขณะนี้ There is massive momentum for change in the marketplace in มี Australia. การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในธุรกิจในออสเตรเลีย And that's what I want to teach you guys today. แล้ววันนี้ผมก็อยากจะสอนสิ่งนั้นกับพวกคุณ So yesterday we started talking about assignment again. เมื่อวานเราพูดถึงสิ่งที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้า And I mentioned the two main criteria is our gifting and our life's แล้ว training. ผมพูดถึงมี2ข้อหลักๆก็คือสิ่งที่พระเจ้าประทานเราแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิต And then I gave some biblical examples, especially in relation to Joseph. แล้วผมก็ได้มีให้ตัวอย่างในพระคัมภีร์โดยเป็นเรื่องของโยเซฟ So today I was going to do a live SAS operation. วันนี้ผมจะทำเรื่อง SAS ก็คือประสบการณ์ที่ผมได้ถูกฝึกในกองทัพ So that I could show you how important it is for the individual in each group. ทำให้คุณจะได้เห็นว่าแต่ละคนมีความสำคัญอย่างไร But I don't think we'll have time because Pastor Henry has asked me to talk on spiritual covering as well. แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่มีเวลามากสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าอาจารย์เฮนรี่อยากให้ผมพูดถึงการปกป้องฝ่ายวิญญาณด้วย So we'll leave out the SAS operation, but we'll carry on with my testimony, เพ okay? ราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเว้นเรื่อง SAS ไปก่อนแล้วผมจะเป็นคำพยานให้คุณฟัง So that I can demonstrate to you how the Lord gave me my assignment. เพื่อผมจะได้อธิบายให้คุณได้เห็นว่าพระเจ้าได้ให้สิ่งที่ผมได้รับมอบหมายอะไรบ้าง And then what happened when He applied the favor and we grew to a massive แล้ว near จะเกิดอะไร billion-dollar ขึ้น business. เมื่อผมทำแล้วพระเจ้าประทานความโปรดปรานทำให้เกิดการทวีคูณทางธุรกิจ And then I'll finish off talking to the pastors and the business people about spiritual covering. แล้วผมก็จะจบโดยการพูดกับศิษยาภิบาลแล้วก็นักธุรกิจเรื่องการปกคุมฝ่ายวิญญาณ Okay, so let's get on with the testimony. งั้นเราเริ่มที่คำพยานกันเลย And I'm going to bring up the two important points, life's training and gifting as we go. แล้วผมก็จะเน้นเรื่องสำคัญ2เรื่องที่เราพูดก็คือการฝึกฝนในชีวิตและคำพยาน Can we please have the first slide? ให้โชว์สไลด์แรกนะคะ Okay, and can we go to the second slide, please? ไปที่สไลด์ที่2 Yeah, that's good. Keep it there. Okay, so I grew up in Africa. ผมเติบโตขึ้นในทวีปแอฟริกา And I don't know if this can work here. Let me just quickly see. Not really. Okay,
But you'll look in the center of Africa, there's a country there called Zambia. ถ้าคุณมองไปที่ตรงกลางด้านล่างจะเห็นประเทศที่เรียกว่าแซมเบีย Okay, so just south of the equator. ก็เป็นด้านใต้ของเส้นศูนย์สูตร So that's where I spent my first 4 or 5 years as a child. ผมใช้เวลาใน 4-5 ปีแรกในขณะที่ผมเป็นเด็กที่ประเทศนี้ And I grew up in the bush with the black children. แล้วผมก็เติบโตขึ้นในพงหญ้าในป่ากับเด็กผิวสีดำ And I never spoke English. My first language was called Bemba. แล้วผมก็ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษภาษาแรกของผมคือเบิมบ้า And I never played with any white children. แล้วผมก็ไม่เคยเล่นกับเด็กผิวสีขาวเลย And I only spoke English to my parents. แล้วผมก็พูดภาษาอังกฤษกับพ่อแม่เท่านั้น And not very good English. I didn't know English very well. แล้วภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีมาก And playing with the black kids in the bush, I learned all their skills. แล้วเล่นกับเด็กผิวดำในป่านั้นผมก็เรียนรู้สกิลต่างๆทักษะต่างๆ I learned the way they live and the way they operated. เรียนรู้วิธีที่เขาอยู่อาศัยวิธีที่เขาทำทุกสิ่ง And how to track people through the bush. แล้วจะสะกดรอยตามคนในป่ายังไง And how to catch animals. แล้วก็จับสัตว์ล่าสัตว์ And how to make fire without matches. จุดไฟโดยไม่ใช้ไม้ขีด And for me, as a little boy, it was paradise. แล้วในขณะที่เป็นเด็กแบบนั้นก็คือสวรรค์ของผม But in about late 1950s, แต่ในช่วงปลายพศ 1950 the independence movements were sweeping south across Africa. มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรัฐบาลมาดังด้านใต้ของเซาท์แอฟริกา And there was a lot of violence as these countries got their independence. แล้วก็มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเพื่อที่แต่ละรัฐพยายามจะเป็นอิสระ So my parents decided it was not safe for me to go to school in Zambia. พ่อแม่ของผมก็เลยคิดว่าไม่ปลอดภัยที่ผมจะเรียนที่โรงเรียนในแซมเบีย So they decided to send me to boarding school in South Africa. ท่านก็เลยตัดสินใจส่งผมไปโรงเรียนประจำที่ประเทศเซาท์แอฟริกาแอฟริกาใต้ So they put me on a train when I was 4 years old. เขานั้นให้ผมฝึกตั้งแต่ผมอายุ 4 ขวบ And they sent me to South Africa to school. แล้วส่งผมไปที่โรงเรียนที่แอฟริกาใต้ Unescorted with no one to look after me. แล้วก็ไม่มีใครดูแลผม And the train, it left Zambia. แล้วรถไฟออกจากแซมเบีย And it took 10 days to get to school in South Africa. ใช้เวลา 10 วันที่จะถึงโรงรียนที่แอฟริกาใต้ And it went across 4 countries. แล้วก็วิ่งผ่าน 4 ประเทศ And it went 3,000 kilometers. 3,000 กิโลเมตร Can we have a second slide, please? ขอสไลด์ที่ And here you can see on the next slide 2 คุณจะเห็น the train journey from the town where the blue line is. ก็คือหนทางของรถไฟตั้งแต่จุดขาวมาจนถึงจุดแดง So we started in Zambia and went all the way down 3,000 kilometers to ประมาณ school 3,000 กิโลเมตร in January. ในเดือนมกราคม Bye bye, see you in June. บายบายนะ เจอกันเดือนมิถุนายน Because the school holidays were so short, we only came home twice a year. เพราะว่าวันหยุดของโรงเรียนนั้นมีน้อย ผมก็กลับบ้านปีละ 2 ครั้ง But there was a problem when I got to school. แต่เมื่อผมไปโรงเรียนก็พบปัญหา Because in South Africa, it was apartheid. เพราะว่าที่แอฟริกาใต้นั้นเขาแบ่งแยกสีผิวชัดเจน Which means white people and black people were kept apart under law. หมายความว่าภายใต้กฎหมายคนขาวและคนดำไม่อยู่ร่วมกัน I was 4 years old. I didn't know that. ผมอายุ 4 ขวบผมไม่ทราบถึงสิ่งเหล่านั้น So when I got there to South Africa, I went to go and find the black kids. พอผมไปที่โรงเรียนที่แอฟริกาใต้ผมก็ไปเล่นกับเด็กผิวดำ Because that's all the people I knew. I didn't speak English. เพราะว่าผมรู้จักแต่เด็กผิวดำและผมก็ไม่พูดภาษาอังกฤษ And the white kids beat me up for talking to the black kids. แล้วเด็กผิวสีขาวก็เลยทุบตีผมเพราะว่าผมไปคุยกับเด็กผิว And สีดำ the black kids ran away because they were scared of white people. แต่ว่าเด็กผิวสีดำก็วิ่งหนีเพราะว่ากลัวเด็กผิวขาว So I suffered a lot of rejection. ผมก็เลยทุกข์ทรมานกับการถูกปฏิเสธ My parents sent me away and nobody would even talk to me. พ่อแม่ผมส่งผมมาไกลแล้วก็ไม่มีใครพูดคุยกับผม And I was only 4 years old. แล้วผมอายุแค่4 ขวบเท่านั้น So I got bullied a lot. ผมถูกแกล้งเป็นอย่างมาก Which means I had to learn to survive. I had to learn to fight. นั่นหมายความว่าผมต้องเรียนรู้ที่จะอยู่รอดและต่อสู้ And so from a very early age, I became very aggressive. เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กผมกลายเป็นคนที่มีความก้าวร้าว And so I learned to fight. I learned to look after myself. I learned all about women and girls and everything. ผมก็เรียนรู้ที่จะต่อสู้ที่จะอยู่รอด เรียนรู้เกี่ยวกับผู้หญิงด้วย
And essentially, I grew up on my own without parents. แล้วจริงๆแล้วผมก็เติบโตมาด้วยตัวเองปราศจากพ่อแม่ดูแล In 1965, my parents moved from Zambia down to what was then called Rhodesia. ในปี 1965 พ่อกับแม่ผมย้ายจากแซมเบียมาอยู่ที่โรดิเชีย Rhodesia is now Zimbabwe on that map. ตอนนี้ก็คือประเทศซิมบับเว That's the same place Pastor Henry comes from. นั่นเป็นที่เดียวกันกับที่อาจารย์เฮนรี่มา So we come from the same land, black and white, doesn't matter anymore. เรามาจากประเทศเดียวกันจะขาวหรือจะดำก็ไม่สำคัญอีกต่อไป But you know, when I got to Rhodesia, my parents sent me to boarding school now in Rhodesia. แล้วเมื่อพ่อกับแม่ย้ายมาที่โรดิเชียพ่อกับแม่ก็ส่งผมไปที่โรงเรียนประจำที่นั่นอีก And the first thing I did during the school holidays is go and find the black kids again. แล้วสิ่งแรกที่โรงเรียนหยุดก็คือไปเล่นกับเด็กผิวดำเลยสิ่งแรก So I learned all about the Rhodesian bush and the native language and all the things in the bush. ผมก็เลยเรียนรู้เกี่ยวกับชาวโรดิเซียแล้วก็วิถีชีวิตของเขาในป่าด้วย Okay, so I'm telling you this because later on in life this was very, very important. ผมบอกคุณเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต่อมาในชีวิตเป็นสิ่งที่มีผลกระทบสำคัญ So while I was at school in Rhodesia declared independence from England. ในขณะที่ผมนั้นอยู่โรงเรียนที่โรดิเซียประเทศโรดิเซียก็ประกาศตนเป็นอิสระจากอังกฤษ And this caused all of the neighboring countries to declare war on us. แล้วทำให้ประเทศเพื่อนบ้านนั้นประกาศสงครามกับโรดิเซีย So while I was at school, all those countries around Zimbabwe there were at war with Rhodesia. ในขณะที่ผมอยู่ที่โรงเรียนที่โรดิเซียประเทศเพื่อนบ้านก็เต็มไปด้วยสงคราม In 1971, I left school. ในปี 1971 ผมก็ออกจากโรงเรียน And I left school because my girlfriend was pregnant. ผมออกจากโรงเรียนเพราะว่าแฟนสาวของผมนั้นตั้งท้อง And we wanted to get married, but our parents wouldn't allow it because we're too young. เราอยากจะแต่งงานแต่พ่อแม่ไม่อนุญาตเพราะเรายังเด็กมาก We were still 16. อายุแค่ And in those days, you actually had to do what your parents told you to do. 16 แล้วในขณะที่คุณอายุเท่านั้นคุณก็ต้องทำสิ่งที่พ่อแม่บอกให้ทำ So my girlfriend got sent to a nursing home. แฟนของผมก็เลยถูกส่งไปที่สถานดูแล And I got sent to the army to go and fight this war. แล้วผมก็ถูกส่งไปที่กองทัพเพื่อที่จะไปต่อสู้สงคราม And we decided when we were 18, we would be allowed to get married. แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเมื่อเราอายุ 18 เราจะแต่งงานกัน Okay, so I joined the SAS straight away. ผมก็เลยเข้าร่วม SAS คือกองทัพอากาศ The reason I joined the SAS because they paid more money. ผมไปร่วมเพราะว่าเขาจ่ายเงินมาก I needed money to pay for my girlfriend's nursing fees and maternity fees. ผมต้องการเงินเพราะว่าจะไปจ่ายให้ศูนย์ที่ดูแลแฟนของผมแล้วก็ค่าทำคลอด And to pay for maintenance for the new baby when it came. แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเวลาเด็กเกิดมา So remember I spoke about gifting. I'm an entrepreneur. จำได้ไหมที่เราพูดถึงของประธานผมนั้นเป็นนักธุรกิจ And even at that young age, I was looking for a way to make money out of this war. แล้วแม้แต่อายุน้อยขนาดนั้นผมก็พยายามจะหาวิธีที่จะทำเงินจากสงคราม So that I could fund my baby. เพื่อที่ผมจะได้เลี้ยงดูลูกของผมได้ Okay, so when you're 16 in the Rhodesian army, it's very young. เมื่อคุณอายุ 16 แล้วอยู่ในกองทัพโรดิเซียที่เมื่ออายุน้อย You're not allowed to get shot by the enemy until you're 18. คุณนั้นไม่อนุญาตให้ยิงศัตรูจนกว่าอายุ 18 So instead of taking you to war, they do lots and lots and lots of training. เพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะนำคุณไปสงครามเขาก็ฝึกฝนคุณเป็นจำนวนมาก So when I finished the training, I was very well trained in demolitions. แล้วเมื่อผมได้ถูกฝึกผมก็พร้อมที่จะทำลาย So for the next 4 years, as a special forces soldier, we worked behind enemy lines, blowing up bridges and blowing up the enemy. 4 ปีหลังนั้นผมก็อยู่แนวหน้าที่จะไปทำลายกองทัพของศัตรู And you know, I was kept incommunicado from my girlfriend. We weren't allowed to talk to each other. แล้วระหว่างที่ผมอยู่ในกองทัพผมก็ไม่อนุญาตให้ติดต่อกับแฟนของผม But in 1973, on Christmas Day, the baby was born. ในปี 1973 ในวันคริสต์มาสเด็กก็ได้เกิดขึ้น And I was operating behind enemy lines at the time. แล้วในเวลานั้นผมก็อยู่กำลังต่อสู้กับศัตรู And my girlfriend hadn't heard from me for nearly a year. แล้วแฟนของผมก็ไม่ได้ข่าวจากผมเป็นเวลาเกือบปี So she thought I was never coming back. เธอก็เลยคิดว่าผมจะไม่กลับมาอีก So she married somebody else.
เธอก็เลยแต่งงานกับคนอื่น And that person adopted the new baby. แล้วผู้ชายคนนั้นก็รับลูกของผมเป็นบุตรบุญธรรม And I was over fighting behind enemy lines. There was nothing I could do to come back. แล้วตอนนั้นผมก็กำลังต่อสู้ผมก็ไม่สามารถจะกลับไปได้ So you remember I said I had rejection from a little boy onwards. จำได้ไหมตั้งแต่เด็กผมนั้นถูกปฏิเสธ So by now I was more rejection and even angry. แล้วในขณะนั้นผมก็มีการปฏิเสธมากขึ้นแล้วก็โกรธเคืองมาก But eventually I realized there was nothing I could do. แต่ในที่สุดผมก็ตระหนักว่าไม่มีอะไรที่ผมจะทำได้ And I never saw them again. แล้วผมก็ไม่เคยพบเขาอีกเลย But you know, I was in the SAS for 4 years. ผมนั้นอยู่ใน SAS เป็นเวลา4 ปี And I was such an angry, aggressive guy that they wanted to throw me out. แล้วผมก็เป็นคนที่โกรธเคืองและเป็นคนที่ก้าวร้าวจนเขาอยากจะโยนผมออกจากที่นั่น Probably the only guy who's ever been thrown out of the special forces for being too aggressive. อาจจะเป็นคนเดียวที่ถูกโยนออกจากกองทัพเพราะว่าก้าวร้าวเกินไป So there was another special forces unit called the Sulu Scouts. ก็จะมีหน่วยพิเศษที่ชื่อ Sulu Scout And they asked me to join them. แล้วเขาก็ให้ผมนั้นไปร่วมกับกองทัพนี้ Now the Sulu Scouts are very different to the SAS. ซึ่ง Sulu Scout นั้นแตกต่างจาก SAS They were people who actually infiltrated the enemy rank like spies. ก็คือหน่วย Sulu Scout คือหน่วยที่ถูกฝึกเป็นสปายหรือเป็นพวกที่ไปสืบข่าวลับ So because I knew the bush so well and I knew the black people and their customs so well, they chose me. เพราะว่าผมนั้นเรียนรู้วิธีในป่าและเรียนรู้วัฒนธรรมของคนดำเป็นอย่างดีเขาเลยเลือกผม But in order to actually join your enemy in a war, you have to know the enemy intimately, so well. เพราะว่าการที่คุณนั้นจะไปเข้าร่วมกับศัตรูคุณจะต้องเรียนรู้และรู้จักศัตรูเป็นอย่างดี Just like Daniel knew the Babylonians when he went to the University of Chaldeans. ก็เหมือนกับดาเนียลที่รู้จักพวกบาบิโลเนียนเป็นอย่างดี Remember, he came out 10 times better than they were. จำได้ไหมที่ดาเนียลนั้นออกมานั้นดีกว่าคนพวกนั้น10 เท่า So that's what happened to me. They trained me to become a terrorist in Africa. นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขาฝึกผมให้เป็นผู้ก่อการร้ายในแอฟริกา And then I became a terrorist and I joined their ranks. แล้วผมก็กลายเป็นผู้ก่อการร้ายและเข้าไปร่วมกับพวกนั้น And then we killed them from the inside. แล้วเราก็ค่อยๆฆ่าเขาจากข้างใน So you can log on to the Sulu Scouts website. You can see them. You can see our names are there. แล้วคุณสามารถลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Sulu Scout คุณจะเห็นชื่อของผมอยู่ในนั้น And this intimate knowledge of the enemy has helped me so much today. แล้วการที่ผมมีความรู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับศัตรูนั้นช่วยผมมากในวันนี้ Because today we're fighting a spiritual war in the marketplace. เพราะตอนนี้เรานั้นต่อสู้ฝ่ายวิญญาณกับในแวดวงธุรกิจ And when I became a Christian, I decided to learn who is this enemy in the marketplace. แล้วเมื่อผมกลายเป็นคริสเตียนผมก็เรียนรู้ว่าศัตรูในแวดวงธุรกิจคือใคร And that is why I studied Babylon so well, so I could know the enemy 10 times better than Babylon knew itself. นั่นคือเหตุผลที่ผมเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับบาบิโลนทำให้เรียนรู้ดีกว่าเดิม10 เท่า So I spent another 4 years with the Sulu Scouts. ผมก็ใช้เวลาอีก4 ปีใน Sulu Scout And then eventually, after 8 years in the army, I left the army. หลังจากที่ใช้เวลาในกองทัพ8 ปีผมก็ออกจากกองทัพ But the war was still going on. แต่ว่าสงครามก็ยังดำเนินอยู่ And the special branch asked me to come back into the army as a mercenary. แล้วหลังจากนั้นก็คืออีกหน่วยหนึ่งของกองทัพก็เชิญให้ผมกลับเข้ามาในกองทัพอีกหน่วยพิเศษ And they offered me lots of money to come and shoot specific terrorists, hunt them down, individuals, and แล้ kill ว them. เขาก็เสนอเงินให้ผมเป็นจำนวนมากในการที่จะยิงศัตรู Now remember, I said I'm an entrepreneur. That's my gifting. จำได้ไหมที่ผมนั้นมีของประทานในการเป็นนักธุรกิจ And I wasn't a Christian in those days, of course. แล้วตอนนั้นผมก็ไม่ได้เป็นคริสเตียน So I was using my gifting for the wrong thing. ผมก็ใช้ของประทานในสิ่งที่ผิด But nevertheless, the gift is still there. Your gift is with you always. ถึงแม้จะใช้ในทางที่ผิดแต่ของประทานก็ยังอยู่กับคุณเสมอ And so as an entrepreneur, I became a mercenary. ในฐานะที่เป็นคนมีหัวทางธุรกิจผมก็เป็นคนที่ทำในหน่วยพิเศษนั้น And I used all the money that I made to build 2 big mines and a fishing company. ผมก็ใช้เงินที่ผมหาได้นั้นสร้าง2 เหมืองแร่แล้วก็บริษัททำเกี่ยวกับการตกปลา And then in 1980, the war ended. ในปี 1980 สงครามยุติ And Robert Mugabe took over Rhodesia. แล้วโรเบิร์ตมูกาบีก็เข้าครอบครองโรเดเชีย And it became Zimbabwe. แล้วก็กลายเป็นประเทศซิมบับเว And all the white forces left and went to go and join South Africa. แล้วหน่วยกองทัพที่เป็นคนขาวก็ออกจากประเทศแล้วไปอยู่ที่แอฟริกาใต้
because they were worried Mugabe was going to come after them now. เพราะว่าเขากลัวว่ามากาบีนั้นจะกำจัดคนขาว But I stayed behind because I had so much assets. แต่ว่าผมต้องอยู่เพราะผมมีสินทรัพย์เป็นจำนวนมาก And it was okay for about 2 years. ธุรกิจก็ดำเนินไปได้ด้วยดีเป็นเวลา2 ปี And then in 1982, the socialist government formed a mineral marketing board. แต่ว่าในปี 1982 เนี่ยก็มีกลุ่มนักสังคมนิยมรัฐบาลนักสังคมที่จัดตั้ง And they forced the miners like me to sell our minerals to the government. จัดตั้งเหมือนคณะกรรมการบังคับให้คนที่มีเจ้าของเหมืองขายเหมืองให้กับรัฐบาล And they put the price of the minerals down and the price of wages up. แล้วก็ทำให้มูลค่าของแร่นั้นตกต่ำแต่ว่าค่าแรงสูง So they deliberately put the small cap miners out of business. เพื่อทำให้เหมืองเล็กๆนั้นล้มละลายและออกจากธุรกิจ Also in 1982, somebody blew up 12 of Robert Mugabe's jets. ในปี 1982 มีบางคนยิงเครื่องบินของมูกาบี12 ลำ I was the only guy left in the country that was probably capable of doing that. แล้วผมอาจจะเป็นแค่คนเดียวในประเทศที่มีความสามารถจะทำสิ่งนั้น So they were thinking it was me, but they weren't sure. เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นผมที่ยิงเครื่องบิน So in 1982, I went to Australia on holiday. ในปี 1982 ผมไปประเทศออสเตรเลียไปท่องเที่ยว And I took a camera full of sapphires, which I produced from my mine. แล้วผมก็นำแซฟไฟร์ไปด้วย And I took that to Australia so I could bypass the Mineral Marketing Board. ผมเอาไปด้วยเพื่อผมจะได้ไม่ต้องขายสิ่งนั้นให้กับคณะกรรมการ But while I was in Australia on holiday, the Mugabe's troops went around to my mother's farm. แต่ว่าขณะที่ผมอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยกองทัพของมากาบีก็ไปที่ฟาร์มของแม่ผม And they were strangling my mother แล้วก็ขู่แม่ผม to try and find out when was I coming back because they wanted to arrest me for those jets. แล้วก็อยากจะถามว่าผมจะกลับมาเมื่อไหร่เพราะว่าจะจับผมคิดว่าผมยิงเครื่องบิน So I couldn't go back. ผมจึงไม่สามารถกลับประเทศ And I was stranded in Australia. ผมก็ถูกทิ้งให้อยู่ที่ออสเตรเลีย So by then I was married and we had 2 children already. แล้วตอนนั้นผมก็แต่งงานแล้วมีลูก2 คนแล้ว Not to the original girlfriend. This was now my wife today. ตอนนี้ไม่ใช่แฟนคนแรกแต่เป็นภรรยาคนปัจจุบัน And so we were together in Australia just for 3 months. เราก็อยู่ที่ออสเตรเลียด้วยกันเป็นเวลา3 เดือน And we tried to get residency there. แล้วเราพยายามที่จะได้วีซ่าที่จะอยู่ออสเตรเลีย And they said, no, you can't come in. You're not a refugee. แล้วเขาก็บอกว่าคุณไม่เข้ามาไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัย So that means I had to go back to Zimbabwe where they were waiting to hang me. นั่นหมายความว่าผมต้องกลับไปซิมบับเวในขณะที่เขานั้นรอที่จะฆ่าผม My wife's plane went to South Africa where our children were, so she was safe. ภรรยาของผมนั้นบินไปที่แอฟริกาใต้ที่ลูกของผมอยู่เธอจึงปลอดภัย But my plane went straight back to Harare airport where they were waiting for me. แต่ว่าผมนั้นกลับไปที่เฮโรเดียในที่เขารอผมอยู่ So we said goodbye to each other in Sydney. We never thought we'd see each other again. เราก็พูดลากันแล้วคิดว่าคงไม่ได้เจอกันอีก And then I got on my plane to go back to Zimbabwe. ผมก็ขึ้นเครื่องบินกลับไปที่ซิมบับเว But it stopped in Singapore to refuel. แต่ว่าเครื่องจอดแวะเติมน้ำมันที่สิงคโปร์ So I jumped off the plane and I went to immigration. I said, can I come in? I'm a tourist. ผมก็กระโดดออกจากเครื่องบินแล้วก็ไปที่ศุลกากรคนเข้าเมืองของสิงคโปร์แล้วถามว่าผมสามารถที่จะอยู่ประเทศนี้ได้ไหมเป็นผู้ลี้ภัย And they said, yes, of course, 2 weeks on your passport. เขาก็บอกว่าได้สิให้อยู่2 อาทิตย์ So I went running into Singapore and I went to a commercial diving company. ผมก็เลยไปที่บริษัทดำน้ำที่สิงคโปร์ And I knew nothing about commercial saturation diving. แล้วผมก็ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการดำน้ำ But I knew the guy running, the operations manager, was ex-New Zealand Special Forces. แต่ผมรู้ว่าคนที่ทำธุรกิจนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยอยู่ในกองทัพที่นิวซีแลนด์ So I went to him and I lied my way into a job. แล้วผมก็ไปหาเขาแล้วผมก็โกหกเพื่อให้ได้งานทำ Now remember, I wasn't a Christian then, so when you're not a Christian, it's okay to lie, right? จำได้ไหมตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นคริสเตียนเลยโอเคที่จะโกหก But no more lying when you become a Christian. แต่เมื่อเป็นคริสเตียนเราไม่มีการโกหกอีกต่อไป Anyway, they took me into the workshop, let me work in the workshop. เขาก็เลยรับผมเข้าทำงาน So for the time being, I had some reprieve from being hung. หลังจากนั้นตอนนั้นผมก็มีเวลาชะลอเวลาที่จะถูกล่า And while I was in the workshop, I learned to dive, reading the manuals at night time when everybody went home.
ในขณะที่ทุกคนกลับบ้านแล้วตอนกลางคืนผมก็อ่านจากคู่มือว่าจะดำน้ำได้อย่างไร And when eventually I was ready, I said to them, I want to go offshore now. แล้วเมื่อผมพร้อมผมก็บอกว่าผมอยากที่จะไปดำน้ำแล้ว And they sent me to Japan as a saturation diver, แล้วเขาก็ส่งผมไปที่ญี่ปุ่น which means we're working at the bottom 400 feet deep for 35 days at a time. แล้วเราก็ต้องดำน้ำลงไปลึกมากเป็นเวลา35วัน And so I was earning $1,000 a day in 1982. ในปี 1982 ผมนั้นมีค่าจ้างวันละประมาณ 1,000 เหรียญ And eventually, after a year, I managed to get my wife and children out of South Africa into Singapore. หลังจากนั้นเป็นเวลา1 ปีผมก็สามารถนำภรรยาและลูกมาอยู่ที่สิงคโปร์ได้ And we continued to apply for residency in Australia. แล้วเราก็สมัครเป็นคนของประเทศออสเตรเลีย In 1986, I was finally accepted into Australia. ในที่สุดในปี 1986 ผมก็ได้รับการยอมรับให้เข้าประเทศออสเตรเลีย And we went to Perth in Western Australia. เราไปอยู่ที่เพิร์ธฝั่งตะวันตกของออสเตรเลีย And we just bought a motorcycle business out of the newspaper. แล้วเราก็ซื้อธุรกิจมอเตอร์ไซค์ซื้อจากที่เขาโฆษณาในหนังสือพิมพ์ Again, I knew nothing about motorcycles. I just thought, like the look of this, so buy a business. ซึ่งจริงๆผมก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจแค่ดูว่ามันสวยดีก็เลยซื้อ We paid $60,000 for the business. เราซื้อธุรกิจเป็นเงิน 60,000 เหรียญออสเตรเลีย Within 3 financial years, it was a $2 million business. ภายใน3 ปีธุรกิจเติบโตมีมูลค่า 2 ล้านเหรียญ Because of that gifting of entrepreneurship that is in me. เพราะว่าของประทานในการทำธุรกิจที่อยู่ในผม Now, during this time, my wife was always a Christian, okay? แล้วในเวลานั้นน่ะภรรยาของผมเป็นคริสเตียนแล้ว I was not a Christian, but I was going to church with her just because I love her. ผมไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่ผมไปคริสตจักรเพราะผมรักเธอ And every time I'm sitting in church, the pastor is trying to do an altar call and get me up there. ทุกครั้งที่ผมนั่งอยู่ในคริสตจักรศิษยาภิบาลก็พยายามจะเรียกให้ผมออกมารับเชื่อ But I didn't want to go up because I didn't believe what they were saying. ผมก็ไม่อยากที่จะออกมาเพราะผมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด And every time there's a visiting ministry come, I think God tells them, hey, Hodgson over there, he's not saved. แล้วทุกครั้งที่มีนักพูดหรือเป็นแขกมาที่คริสตจักรผมก็คิดว่าพระเจ้าก็จะชอบบอกคนพวกนั้นว่าเนี่ยเดฟฮัสสันเนี่ยต้องได้รับความรอด So they look at me, they do an altar call, and they look at me, and I look away. แล้วเขาก็จะมองที่ผมทุกครั้งแล้วเรียกผมมาแต่ผมก็พยายามที่จะหันหนี And my wife is squeezing my hand, and I pull it away. แล้วภรรยาก็บีบมือผมแล้วดึงผมออกมา And this went on for several years. ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายปี Until eventually Pastor Reinhard Bonke is coming to town. จนในที่สุดอาจารย์ไรฮาร์ดบองเก้มาที่เมืองที่ผมอยู่ You guys know him, Reinhard Bonke? ทุกคนรู้จักไรฮาร์ดบองกี้ใช่ไหมครับ Yeah. So he was obviously a missionary in Africa, so my wife said, you must come to his crusade. อาจารย์ไรฮาร์ดบองกี้เป็นมิชชันนารีมาจากเซาท์แอฟริกาภรรยาเลยบอกว่าต้องมานะ You will identify with him because he comes from Africa. คุณจะสามารถรู้สึกผูกพันกับเขาได้เพราะมาจากแอฟริกาใต้เหมือนกัน I said, I don't want to go. I don't want anybody in the city to see me with you Christians. ผมก็บอกว่าผมไม่อยากไปไม่อยากให้ใครเห็นกับพวกคริสเตียนหรอก Because the crusade was in a stadium like this, 8,000 people. เพราะว่าครูเสดนั้นอยู่ในห้องประชุมที่จุคนได้ 8,000 คน But eventually she wore me down, not nagging, but wearing me down. แต่ภรรยาก็พูดจนผมต้องไป So eventually I agreed to go. ผมก็เลยตัดสินใจไปกับภรรยา And I said, but these are the rules. แต่ผมบอกว่าแต่ต้องมีกฎนะ We go in last when everybody's inside. เราต้องไปสุดท้ายหลังจากที่ทุกคนเข้าไปแล้ว We're not going in a company car because I don't want the motorcycle fraternity to see me with you limp-wristed Christians. แล้วเราไม่อยากที่จะไปในรถบริษัทเพราะไม่อยากให้คนที่ซื้อมอเตอร์ไซค์รู้ว่าไอ้เจ้าของบริษัทเนี่ยมา When we go in, we stand by the door. แล้วเข้าไปก็ยืนใกล้ๆประตู And when it's finished, we get out of there straight away. แล้วพอเสร็จนะออกเป็นคนแรกเลย And she said, that's fine. I just want you to come. ภรรยาบอกว่าไม่เป็นไรขอแค่มาเถอะ So we went there together. เราก็ไปด้วยกัน And then halfway through the crusade, ในขณะที่ระหว่างอยู่ในครูเสดนั้น Reinhard Bonke stopped everything. ไรฮาร์ดบังกี้หยุดทุกอย่าง Now, he can't see who's there. It's black for him. เขาไม่สามารถเห็นว่าใครเป็นใคร And he's right down there on the stage, and I'm right up there by the back door. เขาอยู่บนเวทีแต่ผมนั้นอยู่ประตูหลัง And he brought it, a whole proceedings, everybody quiet, came to a stop. แล้วไรฮาร์ดก็บอกให้หยุดทุกอย่าง And then he pointed up to where I was standing. แล้วเขาก็ชี้ไปที่ผมยืนอยู่ And he said, up there, there's a young executive in the motor industry.
ตรงนั้นมีชายหนุ่มที่เป็นเจ้าของบริษัทมอเตอร์ไซค์ He said, "You're here under duress tonight. sorry You're here under duress. You don't want to be here tonight." คุณมาที่นี่เพราะถูกบังคับให้มา And he said, "The Lord has knocked on your door many times, พระแลนหาก็บอกว่าพระเจ้าเคาะประตูหลายครั้งแล้ว and you have rejected him many times." แล้วคุณก็ปฏิเสธพระองค์หลายครั้ง And he said, "Tonight could be the last time. แต่วันนี้เป็นครั้งสุดท้าย So come now, come." มาเดี๋ยวนี้เลย And all the lights went on. แล้วไฟก็เปิดทุกดวง And so I said to my wife, "Hey, do you think he's talking about me?" แล้วผมก็ถามภรรยาเธอคิดว่าเขาพูดถึงฉันหรือเปล่า And she said, "Well, what do you think?" แล้วภรรยาบอกว่าแล้วเธอคิดว่าไงล่ะ I said, "I think it's a setup. One of your disciples from your church is down there." ผมคิดว่าเตรียมกันไว้แน่เลยเธอต้องบอกให้ใครบางคนไปบอกเขาใช่ไหม So he's saying, "Come quickly." แต่รานหาก็บอกว่ารีบมา So I went trotting down the aisle to go and see. ผมก็เลยต้องเดินออกมาข้างหน้า And everybody's clapping and shouting. แล้วทุกคนก็ตบมือร้องตะโกน And I forgot that I was supposed to be clandestine or secret. I forgot I was supposed to be secret แล้ว there. ผมก็เลยลืมว่าจริงๆผมต้องมาแบบลับ But when I got down there was nobody from our church. ๆแล้วเมื่อผมมายืนตรงกลางไม่มีใครที่มาจากคริสตจักรของผม And that's how I became a Christian eventually. นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ผมกลายมาเป็นคริสเตียน Okay, can we have a next slide, please? ขอสไลด์ต่อไปค่ะ So I lived in Perth with a motorcycle business for about 5 years. ผมก็อาศัยอยู่ที่เมืองเพิร์ธแล้วก็มีธุรกิจมอเตอร์ไซค์ประมาณ 5 ปี And then we moved from Perth on the left-hand side right up to the northern side where it says Cairns right at the top. เราจึงย้ายจากเพิร์ธด้านซ้ายมือนะคะไปอยู่ด้านฝั่งขวามือคือเคนส์ในบริสเบน Okay, and I lived there for the next 12 years. แล้วผมก็อยู่ที่บริสเบนเป็นเวลา 12 ปี And while I was living there, I started to understand what Christians, business people were supposed to do. ในขณะที่ผมอาศัยอยู่ที่นั่นผมก็เริ่มเข้าใจว่านักธุรกิจแบบคริสเตียนต้องมีวิธีปฏิบัติเช่นไร And I thought in my mind we had to fund our local church. แล้วผมก็มีความคิดในหัวว่าเราจะต้องมีเงินเพื่อจะดูแลคริสตจักร So I built another business. ผมก็สร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ This was a telephone, a mobile phone business. เป็นธุรกิจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Before they had smartphones, when they had their old phones. ก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือก็จะมีโทรศัพท์ธรรมดา Very quickly, it became a $2 million business. แล้วธุรกิจก็เติบโตรวดเร็วเป็นธุรกิจที่มีมูลค่า2 ล้านเหรียญ And I was funding my church. แล้วผมก็สามารถซัพพอร์ตคริสตจักร And I was on the board of the church. แล้วผมก็เป็นคณะกรรมการในคริสตจักร And I could see how much money was coming in. แล้วผมก็สามารถเห็นว่ามีเงินเข้ามาอย่างมากมาย And our company was bringing in the most money for the church. แล้วบริษัทของเราก็นำเงินเข้ามาในคริสตจักรเป็นส่วนใหญ่ So I was happy. I thought I was doing what God wanted me to do. แล้วผมก็มีความสุขแล้วก็คิดว่าผมกำลังทำสิ่งที่พระเจ้าให้ทำ But in the year 2000, the pastor and his wife were transferred away. แต่ว่าในปี 2000 ศิษยาภิบาลและภรรยาถูกส่งไปที่อื่น They got transferred 2,000 kilometers to the south where it says Brisbane on the right-hand side there. เราก็ถูกย้ายไปที่บริสเบน And so just after they left, one of the elders came to me with a prophetic word. หลังจากที่ศิษยาภิบาลนั้นก็ไปก็มีผู้เผยพระวจนะมาพูดกับผมว่า And he said, "Last night I had a vision from the Lord." เมื่อคืนก่อนมีนิมิตจากพระเจ้า And he said this couple came from Africa and they stood with Pastor Dan and Pastor Ann and they built a mighty church. มีคู่สามีภรรยาที่มาจากแอฟริกาใต้และยืนคู่กับศิษยาภิบาลแดนและแอนแล้วสร้างคริสตจักรที่ยิ่งใหญ่ And Pastor Dan and Pastor Ann are the ones who have just left to go 2,000 kilometers away. แล้วอาจารย์แดนและอาจารย์แอนคือคนที่เพิ่งออกไปเดินทางออกไปอีก 2,000 กิโล And I said, "That's awesome, John. My son and my daughter-in-law are going there soon." แล้วผมก็บอกว่าโอ้นั่นยอดเยี่ยมเพราะว่าลูกชายและลูกสะใภ้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่นั่น My son is a youth pastor and his wife is a music director. Two beautiful young kids to go and help build a church. ลูกชายของผมนั้นเป็นศิษยาภิบาลของชนรุ่นใหม่แล้วภรรยาก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องในพันธกิจของการนมัสการ And the elder said, "No. This couple came from Africa. Your daughter-in-law is an Australian." ซึ่งผมก็บอกว่าเนี่ยลูกชายกับลูกสะใภ้ก็กำลังจะไปช่วยศิษยาภิบาลแต่คนนี้ก็บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าที่ผมเห็นนิมิตก็คือเป็นคู่สามีภรรยาที่มาจากเซาท์แอฟริกาแต่ว่าลูกสะใภ้นั้นมาจากออสเตรเลีย He said, "This is you and your wife."
นี่คือคุณและภรรยาของคุณ And then he walked away. แล้วเขาก็เดินจากไป I said, "Hey John, come back here. Tell me ผม more." ก็บอกว่าจอนกลับมาก่อนเล่ามากขึ้นสิ He said, "That's all I know. You deal with it." เขาก็บอกว่าผมรู้แค่เนี้ยที่เหลือคุณจัดการเองแล้วกัน I said, "Thanks very much." ผมก็บอกว่าโอเคขอบคุณมาก Anyway, in my heart, I thought it's a word from God. ในหัวใจของผมคิดว่านั่นคือพระคำจากพระเจ้า But in my head, I thought if I leave this church, it's going to collapse financially. แต่ว่าในหัวสมองของผมคิดว่าถ้าผมออกจากคริสตจักรนี้คริสตจักรก็จะล่ม And so I never went. I stayed at that church. ผมก็เลยไม่ได้ไปแล้วก็อยู่ที่คริสตจักรนั้น And you know, the Lord stood me down แล้วพระเจ้าก็ทำงานในใจผม because he had given me an instruction to do an assignment and I was ignoring it. เพราะพระเจ้านั้นให้คำสั่งให้ผมทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายแต่ผมกลับเพิกเฉย So slowly my business started to die. ธุรกิจของผมก็เลยเริ่มถดถอย The best way to get the attention of an entrepreneur, cut off the cash flow. สิ่งดีที่สุดที่จะทำชะงักนักธุรกิจก็คือหยุดกระแสเงินไหลเข้ามา So all of a sudden, the big telcos came to me. หลังจากนั้นก็มีบริษัทโทรคมนาคมใหญ่เข้ามาหาผม Telstra, Vodafone, Optus, they came to talk to me. Telstar Vodafone Optus มาคุยกับผม And they said, we're bringing out smartphones and prepaid cards. แล้วบอกว่าเนี่ยเรากำลังจะนำเข้าโทรศัพท์มือถือและบัตรเติมเงิน You have to move downstairs and open a shop to be able to sell these things. คุณจะต้องย้ายจากชั้นบนลงไปชั้นล่างและเปิดร้านขายสิ่งเหล่านี้ Because there will be no more mobile phone plans, only smartphones and prepaid cards. เพราะว่าจะมีแค่โทรศัพท์มือถือแล้วก็มีบัตรเติมเงินเท่านั้น But I couldn't move downstairs because I had leases, offices upstairs all over northern Queensland. ผมไม่สามารถที่จะย้ายลงมาได้เพราะผมนั้นมีสัญญาเช่าเต็มไปหมด And I thought, anyway, I'm in God's will. He will look after me. ผมก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกผมอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าจะดูแล But he didn't look after me แต่พระองค์ไม่ได้ดูแล because I wasn't in his will. เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในพระประสงค์ของพระองค์ I was doing good things, but I wasn't doing God things. ผมนั้นทำสิ่งที่ดีแต่ไม่ได้ทำสิ่งที่มาจากพระเจ้า There's a very, very important difference เป็นสิ่งที่สำคัญและแตกต่างมาก between good things and God things. ระหว่างสิ่งที่ดีและสิ่งที่มาจากพระเจ้า So many Christians are doing good things, มีคริสเตียนหลายๆคนทำในสิ่งที่ดี but they're not doing what God told them to do, แต่ their ไม่ได้ assignment. ทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้ทำ This was the Lord giving me assignment and I didn't know. แล้วพระเจ้ามอบหมายให้ผมทำแต่ผมไม่ทราบ So over the next 2 years, they brought out these new phones and my business died. เมื่อ2 ปีหลังเนี่ยเขานำโทรศัพท์มือถือเข้ามาทำให้ธุรกิจของผมนั้นเริ่มแย่ลง And we started losing money. เราก็เริ่มที่จะขาดทุน $100 a day, $500 a day, $1,000 a week. ขาดทุนวันละ100 เหรียญ500 เหรียญเป็นพันเหรียญต่ออาทิตย์ And so we had to start selling things to pay the bills. เราก็ต้องเริ่มขายสินทรัพย์เพื่อที่จะจ่ายค่าใช้จ่าย And when we finished selling everything, we drew cash off the credit cards to pay the bills. แล้วเมื่อเราพยายามขายทุกอย่างเราก็ต้องกดเงินจากบัตร And เครดิต eventually, เพื่อที่จะจ่ายค่าใช้จ่าย eventually we had no more money left. ในที่สุดก็ไม่มีเงินเหลือ If there was eBay in those days, I would have eBayed all of our dogs to get money. ถ้าสมัยก่อนมี eBay ผมคงเอาหมาผมไปประมูลหาเงิน And eventually, all of our leases expired and everything was paid out. แล้วในที่สุดสัญญาเช่าก็สิ้นสุดลงแล้วทุกอย่างก็ถูกชำระ And we had absolutely nothing left. แล้วเราก็ไม่เหลืออะไรเลย And we had $76,000 worth of credit card debt. แล้วก็มีหนี้บัตรเครดิตอีก 76,000 เหรียญ All of it above 20% because I drew cash. แล้วก็ดอกเบี้ยเกิน 20% ด้วยเพราะกดเงินสด And only then did I suddenly realize we better do what God said. แล้วพอมีหนี้ทำให้เริ่มตระหนักแล้วว่าเราต้องทำสิ่งที่พระเจ้าบอก So we had one old Land Cruiser, Toyota Land Cruiser. เรามีรถ Toyota Land Cruiser เก่า And it was always boiling, getting hot. The car was broken. ๆแล้วก็หม้อน้ำร้อนเป็นประจำรถพัง And it took us 3 days to drive from Cairns down to near Brisbane. แล้วใช้เวลา3 วันที่จะขับจากเคนลงมาถึงบริสเบน One loaf of bread between 5 people. แค่มีขนมปังแค่แถวเดียวที่จะกินกัน5 คน From a multimillionaire to nothing. จากนักธุรกิจหลายล้านเหรียญมาไม่มีอะไรเลย Because the Lord wanted my attention. เพราะพระเจ้าต้องการให้ผมกลับมาสนใจ When I got to the new city, Caloundra, แล้วเมื่อผมมาอยู่ที่เมืองใหม่ชื่อโครันดา
I got a job as a builder's laborer. ผมก็เป็นพนักงานก่อสร้าง I was earning $5 an hour. ได้ค่าจ้าง5 เหรียญต่อชั่วโมง I couldn't even pay rent or my credit card debt. จ่ายค่าเช่ายังไม่พอเลยแล้วก็จ่ายหนี้บัตรเครดิตก็ไม่ได้ But I went to the church where Pastor Dan and Pastor Ann were. แต่ผมก็ไปคริสตจักรที่อาจารย์แดนและอาจารย์แอนเป็นศิษยาภิบาล And on the third Sunday night, the apostle came through, prophet came through. แล้วในคืนวันอาทิตย์วันหนึ่งก็มีพระผู้เผยพระชนะมา He was in charge of all the Christian outreach centers around Australia. เขาเป็นคนดูแลศูนย์ประกาศข่าวประเสริฐทั่วออสเตรเลีย Very senior pastor. เป็นศิษยาภิบาลอาวุโสมาก He didn't know me. เขาไม่รู้จักผม He called me out the audience. แล้วก็เรียกผมออกมา And he said, Sir, the Lord has shown me there is finance written all over you. แล้วเขาก็พูดว่าพระเจ้าแสดงให้เห็นว่ามีการเงินเต็มไปหมดในตัวคุณ And you will write 6-figure checks for this church in the near future. แล้วคุณจะเขียนเช็ค6 หลักให้กับคริสตจักรนี้เร็วๆนี้ So I thought, you got to be kidding. I'm broke with no money. แล้วผมก็คิดว่าล้อเล่นหรือเปล่าผมไม่มีเงินแถมเป็นหนี้ $100,000 checks in the near future. บอกว่าเช็คเป็นแสนเหรียญในเร็วๆนี้ But when I went home that night, I realized it was confirmation of my assignment. แต่ว่าเมื่อผมกลับบ้านคืนนั้นผมก็ตระหนักว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งคอนเฟิร์มที่พระเจ้ายืนยัน 2 years later, suddenly I understood and I accepted my assignment. แล้ว2 ปีหลังจากนั้นผมก็เริ่มเข้าใจและยอมรับสิ่งที่พระเจ้ามอบหมาย And straight away, I got open the newspaper looking to how can I make $100,000 แล้ว quickly. ผมก็เปิดหนังสือพิมพ์พยายามจะหาว่าทำยังไงจะมีเงินแสน My focus shifted from my own problems onto my assignment. สิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงว่ามุ่งเน้นแทนที่จะไปคิดถึงปัญหาแต่คิดถึงสิ่งที่พระเจ้ามอบหมาย And I looked in the paper thinking I have to make $100,000 for the Lord. แล้วผมก็มองหาในหนังสือพิมพ์แล้วคิดว่าผมจะต้องทำเงินแสนเพื่อพระเจ้า And I saw in the newspaper there was a job at a finance company. แล้วผมก็เห็นว่ามีงานรับสมัครที่บริษัทการเงิน And I knew nothing about finance. ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเงิน But I needed that job. แต่ผมต้องการงานนั้น And I managed to get an interview. และผมก็ได้ไปสัมภาษณ์ They narrowed it down to just 20 people for the interview. เขาเลือกมาแค่20 คนเพื่อไปสัมภาษณ์ I had no clothes because I sold all my clothes when I lived in Cairns. ผมไม่มีเสื้อผ้าเพราะผมขายเสื้อผ้าหมดแล้วตอนอยู่เคนส์ So I went to my pastor. I said, hey, Pastor Dan, I need your clothes. แล้วผมก็ไปหาอาจารย์แดนบอกว่าอาจารย์แดนขอยืมเสื้อผ้าหน่อย So he lent me his clothes. เขาก็เลยให้ผมยืมเสื้อผ้า Pastor Dan is very short like a hobbit. แล้วอาจารย์แดนก็เตี้ยเหมือนเป็นคนแคระ So he lent me his jacket. It's short here. แล้วก็ให้ยืมเสื้อแจ็คเก็ตเลยเป็นแขนเตอร์ And his trousers are short here. แล้วก็กางเกงก็เป็น4 ส่วน And all the pastor's clothes come from a second-hand shop. แล้วส่วนใหญ่เสื้อผ้าของศิษยาภิบาลก็มาจากร้านขายเสื้อผ้ามือสอง So eventually I went to this interview and I got there late. แล้วผมก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปถึงสาย There's 19 other people sitting in there waiting. มีอีก19 คนที่กำลังนั่งรออยู่ It's very, very fancy rooms. เป็นห้องที่ดูหรูหรา Everybody's wearing their 3-piece suits. ทุกคนนั้นใส่ชุดสูท3 ชิ้น And the girls are all sitting there with their long eyelashes and their good แล้ว clothes. ก็ผู้หญิงก็แหมขนตายาว And I came in looking like a hippie. แต่ผมเข้าไปดูเหมือนฮิปปี้ So I turned and walked out. ผมก็เลยหันหลังแล้วก็เดินออกไป And I went to the ablutions. I went to the bathroom. ผมก็เลยไปที่ห้องน้ำ And when I was washing my hands, I was looking in the mirror. ขณะที่ผมล้างมือผมมองที่กระจก And that is when the Lord came into my world. นั่นคือเป็นจุดที่พระเจ้าเข้ามาในโลกของผม And I've never heard the audible voice of God. ผมไม่เคยได้ยินเสียงที่ได้ยินจากพระเจ้า But that day it was like he came inside my head with a hammer. แต่วันนั้นผมได้ยินแล้วเหมือนพระเจ้ามากับค้อนด้วย And it was like he was saying to me, where did you learn this fear? I never taught you fear. แล้วผมก็ได้ยินพระองค์พูดว่าเจ้าเรียนรู้ความกลัวเหล่านี้มาจากไหนเราไม่เคยสอนสิ่งนี้แก่เจ้า And then he showed me all of the adversity that happened in my whole life. แล้วพระเจ้าก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งความทุกข์ลำบากที่ผมเผชิญในชีวิต In a split second, everything that happened, all those years of getting bullied and beaten up and fighting and wars and everything. ในไม่กี่วินาทีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเข้ามาในหัวของผม In the war, I got blown up. Both my eyes were blind. Both my ears were blown out. ในสงครามนั้นผมถูกกับระเบิดแล้วก็ตาก็มองไม่เห็นด้วยหูก็ถูกระเบิด When I was a commercial diver in Japan, my very first job, I got jumped on by a giant octopus. ในขณะที่ผมนั้นทำงานเป็นนักดำน้ำผมต้องเข้าไปจับปลาหมึกยักษ์
When I was a little boy, 5 years old, I got lost in the Belgian Congo in Africa for days. ในขณะที่ผมอายุ5 ขวบผมก็หลงในป่าเป็นวันๆ All these things the Lord showed me in a split second. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าโชว์ให้แสดงให้ผมเห็นในเวลาไม่กี่วินาที And He showed me that these were the threads of your life. พระเจ้าให้เห็นว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุกคามชีวิตของผม That I have woven into a mighty rope. Sorry. The threads of your life that I have woven into a mighty rope. สิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้านั้นหลอมรวมให้เป็นเชือกที่แข็งแกร่ง That nobody can break. ที่ไม่มีใครจะตัดขาดได้ If only you will be obedient to what I want you to do. แค่เจ้านั้นเชื่อฟังในสิ่งที่เราให้เจ้าทำ Now get out there and take dominion. ออกไปแล้วก็ครอบครอง And I said, okay, Lord, amen. ผมก็บอกว่าโอเคพระเจ้าทำก็ทำ And I went into that room and I got the job. แล้วผมก็ไปที่ห้องนั้นแล้วผมก็ได้งานนั้นด้วย Yeah, it was God applied His favor. เพราะว่าพระเจ้าประทานความโปรดปราน And when I look back, I realized I was frightened of their clothes. แล้วผมก็เมื่อผมมองไปผมบอกว่าผมกลัวเพราะแค่เสื้อผ้านั้น Heavy SAS Zulu Scout soldier, and I'm scared of people's clothes. เป็นหน่วยรบพิเศษเก่งมากแต่กลัวเพราะว่าเสื้อผ้าคนอื่นดูดี But looking in the mirror that day, แต่เมื่อผมมองไปที่กระจกวันนั้น I went from a grasshopper in my own eyes ผมนั้นจากที่เป็นตั๊กแตนในสายตาของตัวเอง to a general in the army of God. เป็นผู้บัญชาการกองทัพของพระเจ้า And so from there, I went on to learn how money worked. แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้เรียนรู้ว่าเงินทำงานอย่างไร And very, very quickly, within 2 years and 7 months, we had a $100 million business. แล้วภายใน2 ปีกับ7 เดือนเรามีธุรกิจที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านเหรียญ And we're already writing 6-figure checks over and over for our church. แล้วเราก็เขียนเช็ค6 หลักไม่นับไม่ถ้วนเลยให้คริสตจักร And we stood with Pastor Dan and Ann and we built a mighty church. แล้วเราก็ยืนเคียงข้างอาจารย์แดนและอาจารย์แอนแล้วก็สร้างคริสตจักรที่ยิ่งใหญ่ But you know what? As we were obedient with small things, รู้ไหมว่าถ้าเราเริ่มเชื่อฟังในสิ่งเล็กน้อย the assignment began to grow. งานที่คุณได้รับมอบหมายจะเติบโตขึ้น The Lord sent prophetic people to me, พระเจ้าส่งผู้เผยพระชนะมาให้ผม always in the public services like แล้ว this. ส่วนใหญ่ก็ส่งมาในการประชุมที่เป็นสาธารณะแบบนี้ Always they call me out of the audience. แล้วก็เรียกผมออกมาจากคน They don't หลายๆ คน know me. แล้วก็ไม่รู้จักผม And in 3 times in a row, 3 ครั้งติดต่อกัน these different prophets came. มีผู้เผยพระชนะที่ต่างกันคนมา And they said, the Lord has called you to go and counsel the kings. แล้วเขาก็บอกว่าพระเจ้าเรียกคุณให้เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ I didn't know who the kings were. แล้วผมก็ไม่รู้ว่ากษัตริย์คือใคร I thought maybe it's Prince Harry and Prince William. How am I going to get to talk to อาจ them? จะเป็นเจ้าชายแฮร์รี่พระเจ้าชายวิลเลียมแล้วจะไปให้คำปรึกษาเจ้าชายได้อย่างไร But after a while, I realized the kings are the business people, men and women. แล้วหลังจากนั้นผมก็ตระหนักว่ากษัตริย์ก็คือนักธุรกิจชายหญิง And I thought, oh Lord, I don't like public speaking. แล้วผมก็บอกกับพระเจ้าผมไม่ชอบพูดในที่สาธารณะ But the Lord was saying, haven't you learned obedience yet? แต่พระเจ้าบอกว่าอ้าวยังไม่เรียนรู้การที่จะเชื่อฟังอีกเหรอ I thought, no, that's okay. I'll do it. ผมก็โอเคเรียนรู้แล้วครับทำก็ทำ I don't want to go broke again. ไม่มีเงินอีกแล้ว ไม่อยากถังแตก But you know, it also made spiritual sense to be me. แล้วก็ทำให้ฝ่ายวิญญาณทำให้ผมเข้าใจมากขึ้น Because by this time we had a very influential company. เพราะว่าเรากลายเป็นบริษัทที่มีอิทธิพล And by this time I had studied the enemy in the marketplace. แล้วเมื่อผมเรียนรู้ศัตรูในแวดวงธุรกิจ So it made sense. My gifting, my assignment, my assets, all together, this is your new assignment. ทำให้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทำให้ผมมีนั้นทำให้ผมนำไปสู่สิ่งที่รับมอบหมายใหม่ So out of that, I said to the Lord, I'll make a deal with you, Lord. ผมก็เลยว่าโอ้พระเจ้าลูกจะทำข้อตกลงกับพระองค์ I will never ever volunteer to go and talk anywhere. ผมจะไม่เป็นอาสาสมัครที่จะไปพูดที่ไหน I'm never going to promote. I'm never going to advertise. ผมจะไม่โฆษณาอะไรทั้งสิ้น But if somebody asks me to come and talk, then I will always go. แต่ถ้ามีคนขอให้ผมไปพูดผมจะไป That was a very, very stupid deal to make. แต่นั่นเป็นข้อตกลงที่ค่อนข้างโง่เขลา Because last year I had to go 78 times. เพราะว่าปีที่แล้วต้องไป78 ครั้ง All over the world. ทั่วโลก That's why I'm here today. นั่นทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ในวันนี้
But you know what? The fruit of the ministry has become massive in Australia. แต่รู้ไหมว่าผลของพันธกิจของเรานั้นเกิดผลมากในออสเตรเลีย Because we can see change happening. เพราะเราสามารถเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง And then in 2011, my assignment changed again or grew again. แล้วในปี 2011 พระเจ้าก็มอบหมายงานใหม่ให้กับผม I noticed my audience was changing. แล้วผมก็รู้ว่าผู้ฟังของผมกำลังเปลี่ยนไป Not just business people anymore. ไม่ใช่แค่นักธุrกิจอีกต่อไป Now it was mums and dads and pastors and everybody was coming. ตอนนี้ก็เป็นพ่อเป็นแม่หรือศิษยาภิบาลทุกคนก็มา And I said, Lord, what's going on? แล้วผมก็ถามพระเจ้าเกิดอะไรขึ้น I'm not a pastor. I don't want to be a pastor. ผมไม่ใช่ศิษยาภิบาลและผมไม่ต้องการเป็นศิษยาภิบาล I just want to talk to the business people. I don't want to talk to the congregation. ผมนั้นอยากจะพูดกับนักธุรกิจไม่อยากพูดในโบสถ์ And he said to me, I want sheep nations in the earth. แต่พระเจ้าบอกว่าเราต้องการประเทศที่เป็นประเทศของประเทศแกะ Yesterday we spoke about sheep and goat nations. เมื่อวานเราพูดถึงประเทศแกะและประเทศแพะ He said, I have never had a sheep nation on earth. ในโลกนี้ยังไม่มีประเทศไหนที่เป็นประเทศแกะ And Australia will be the first sheep nation. แล้วออสเตรเลียจะเป็นประเทศแรกที่เป็นประเทศแกะ And I want you to lead this. แล้วเราอยากให้เจ้านำประเทศนี้ But you're not ready yet. แต่เจ้ายังไม่พร้อม You have 2 years to learn what it means and figure it out. เจ้ามีเวลา2 ปีที่จะเรียนรู้ And I said, okay, I will do this. ผมก็เลยบอกว่าโอเคผมจะทำสิ่งนี้ So for the next 2 years, I studied the sheep nation. I studied everything about it. 2 ปีต่อมาผมก็เลยเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศแกะ And in 2013, the Lord said to me, you are now ready. ในปี 2013 พระเจ้าก็บอกว่าตอนนี้ผมพร้อมแล้ว He said, your company is now big enough. It's about, in those days, about a $600 million company. บริษัทก็ใหญ่เพียงพอมีมูลค่าประมาณ600 ล้านเหรียญ And you have a unique depth in my word as it applies to the marketplace. แล้วผมก็มีถ้อยคำลึกซึ้งที่จะสามารถนำสิ่งที่พระเจ้าสอนไปปฏิบัติ Therefore, you are ready to go. ตอนนี้เจ้าจึงพร้อมที่จะไปแล้ว And so in late 2013, I launched the concept of sheep nation across all KI chapters. ในปี 2013 ผมก็เลยสอนเกี่ยวกับคอนเซปต์ของประเทศแกะใน Kingdom Investor And everything went crazy in Australia. แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างบ้าคลั่ง All the different denominations came together, united. แต่ละนิกายก็ได้เข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน I'm talking about business people, not the churches. ผมพูดถึงนักธุรกิจนะไม่ใช่คริสตจักร We were asking for a show of hands which different denominations are here. แล้วก็แต่ละหน่วยก็ถูกให้นำมารวมเป็นหนึ่ง There's were Catholics, Anglicans, Coptics, everybody was there. ไม่ว่าจะเป็นคาทอลิกแองกิกันทุกคนนั้นถูกเข้ามาเป็นหนึ่ง There were chandelier swinging Pentecostals were there. แม้แต่ว่าโบสถ์เพนทาคอสที่เต็มไปด้วยแชนเดเลียก็มา In one meeting there were 29 different denominations. มีการประชุมหนึ่งที่มีกลุ่มที่แตกต่างกัน29 กลุ่มมารวมกัน All coming united under one national vision. เข้ามาเป็นหนึ่งมีนิมิตสำหรับประเทศหนึ่งเดียวกัน To get Babylon out of the marketplace. เพื่อที่จะเอาวัฒนธรรมบาบิโลนออกจากธุรกิจ And bring in a sheep nation to Australia. แล้วนำประเทศแกะเข้าไปในออสเตรเลีย Even Muslims came. แม้แต่มุสลิมก็มา And they got saved in a business ministry. แล้วก็ได้รับความรอด And we don't do altar calls. แล้วเราไม่ได้เรียกออกมารับเชื่อนะ The pastors in the audience saw them and got them saved. แล้วก็คือศิษยาภิบาลแล้วก็ผู้ฟังนั้นก็นำให้เขารับเชื่อ And now they sit in the front row แล้วตอน every นี้ week. พวกนั้นก็นั่งแถวหน้าทุกอาทิตย์ And so from there we have spread this concept right around Australia in the marketplace. แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เผยแพร่คอนเซปต์นี้ทั่วออสเตรเลีย And the culture of greed and self-centeredness and corruption is changing. แล้ววัฒนธรรมของความโลภการทุจริตและการเห็นแก่ตัวนั้นก็ And หายไป it's changing because we prove that God's principles work. มันเปลี่ยนแปลงเพราะเราได้พิสูจน์แล้วว่าหลักการของพระเจ้านั้นใช้ได้จริง We have used our company to prosper many poor people. เราได้ใช้บริษัทของเรานั้นทำให้คนยากจนหลายคนได้รับความเจริญรุ่งเรือง We created over 20 millionaires from very poor people as an example. เรานั้นได้สร้างจากคนยากจนให้เป็นนักธุรกิจเป็นล้านเหรียญเป็นมากกว่า20 คน Using the principles of God, caring and sharing in the marketplace. ใช้หลักการของพระเจ้าคือห่วงใยและแบ่งปัน And because God's principles are counterintuitive.
เพราะว่าหลักการของพระเจ้านั้นก็คือการที่เราทำสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึก Business people can't understand how can you all prosper if you give. บางครั้งนักธุรกิจไม่เข้าใจว่าเราจะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรถ้าเราให้ออกไป The church says sow and you will reap. เพราะว่าคริสตจักรบอกว่าหว่านแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยว But we have to prove that in the marketplace. แต่เราจะต้องพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ในธุรกิจ And so as we proved it, people started to say, wow, it works. แล้วเมื่อเราพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งนั้นใช้ได้จริง And then they started to do it themselves. เขาก็เริ่มทำสิ่งนั้น And then God started to apply the favor to their businesses. แล้วพระเจ้าก็เริ่มประทานความโปรดปรานลงไปยังธุรกิจของเขา And then we saw many, many more businesses start to prosper. เราก็เลยเห็นว่าธุรกิจเริ่มเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น And as those business owners got their assignments from God, the favor came again. เมื่อเจ้าของธุรกิจได้รับสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายความโปรดปรานก็เกิดขึ้น And now we have so many big businesses doing huge things in the marketplace. แล้วตอนนี้เราก็มีบริษัทที่เป็นธุรกิจใหญ่มากมายที่ทำสิ่งเหล่านี้ในแวดวง Some of them have built schools for thousands and thousands of orphans. บางคนนั้นกำลังสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กกำพร้าเป็นพันคน Some of them are bringing in the homeless and training them to look after themselves. บางคนก็นำคนที่ไร้บ้านมาแล้วก็ดูแลแล้วก็ฝึกให้เขาดูแลตัวเอง Some of them are changing the culture in the banks. Some of them are changing the culture in the politics. บางคนกำลังเปลี่ยนวัฒนธรรมของการธนาคารบางคนเปลี่ยนวัฒนธรรมในการเมือง And as we go forward, we begin to change the whole marketplace and the sheep nation takes its place. แล้วเมื่อเราทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมแล้วประเทศก็จะกลายเป็นประเทศแกะOkay, so I've only got 4 minutes left on the clock, so for the pastors, I'll talk about covering tomorrow. It's very important, we understand that. ตอนนี้ผมมีเวลาเหลือ4 นาทีผมจะพูดถึงการปกคุมฝ่ายวิญญาณพรุ่งนี้ But I want to close off with telling you one of the great oxymorons from the Bible. แต่ว่าผมอยากที่จะปิดวันนี้ด้วยเรื่องบางเรื่องที่มาจากพระคัมภีร์Although your assignment might seem like mission impossible, บางครั้งสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายอาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ and although it might attract great adversity and opposition from the enemy, แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการต่อต้านจากมารเป็นอย่างมาก the truth is you are much safer doing your assignment than not doing your assignment. แต่ความจริงก็คือคุณปลอดภัยมากกว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายมากกว่าไม่ทำSimply because as soon as you do your assignment, God's favor and protection comes. เพราะว่าง่ายๆเลยถ้าคุณทำสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายความโปรดปรานก็ลงมาเหนือคุณ Noah saved himself and his family by doing his assignment. They would have drowned. โนอาห์ทำสิ่งที่พระเจ้าได้รับมอบหมายทำให้เขานั้นปลอดภัยจากน้ำท่วมเขาและครอบครัว Joseph saved himself and his family. They would have starved. โยเซฟนั้นทำให้ครอบครัวและตัวเองปลอดภัยจากการกันดาร Esther saved her whole nation. They would have been wiped out by Haman. เอสเตอร์นั้นทำให้คนทั้งประเทศถูกรอดพ้นจากอันตราย And that is why it's better we do our assignments than ignore them. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ามันดีกว่าที่คุณจะทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายมากกว่าเพิกเฉย Okay, so can we just say a short prayer, please? งั้นให้เราอธิษฐานสั้นๆด้วยกัน Holy Father in heaven, พระบิดาในสวรรค์ Lord, as we gather here from different nations, พระเจ้าในขณะที่เรารวมตัวกันที่นี่จากหลายประเทศ people are here from Thailand. คนจากประเทศไทย There are people here from Singapore. มาจากสิงคโปร์ Some of us are from Australia. หรือมาจากออสเตรเลีย Others from the United States. มาจากอเมริกา Others are from the Ukraine. from Ukraine Lord, we are all gathered here to serve you. เรามาที่นี่เพื่อรับใช้พระองค์ Father, I pray that you will show every individual in this building their assignment. พระบิดาลูกอธิษฐานที่พระองค์จะประทานสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้กับทุกคนในที่นี่ Lord, I pray that you will give them every detail of that assignment. ลูกอธิษฐานที่พระองค์จะให้รายละเอียดกับทุกคนถึงสิ่งที่เขาได้รับมอบหมาย When you gave Noah his assignment, you showed him exactly how to build the ark. เมื่อพระองค์ได้มอบหมายให้โนอาห์ทำเรือพระองค์ได้ให้ทุกรายละเอียด When you gave Solomon his assignment, you showed him exactly how to build the temple. เมื่อพระองค์นั้นได้บอกให้โซโลมอนสร้างพระวิหารพระองค์บอกทุกรายละเอียด And so, Lord, I just pray today that you will show all of us exactly how to do your will. ลูกอธิษฐานที่พระองค์จะประทานรายละเอียดให้กับทุกคนที่นี่ที่จะทำพระประสงค์ของพระองค์ And so that as we do your will,
we will see a glory-filled Thailand. และเมื่อเราทำสิ่งที่ตามพระประสงค์ของพระองค์เราจะเห็นพระสิริเต็มแผ่นดินไทย And together we honor you in this house. และเราทุกคนเข้ามาร่วมกันเพื่อสรรเสริญยกย่องพระองค์ In Jesus' name, ในนามพระเย amen. ซูคริสต์เอเมน Thank you. I'll see you tonight. ขอบคุณครับแล้วพบกันในคืนนี้